Kerido pueblo di Boneiru, Eksaktamente un aña pasá, koutelosamente optimista mi a tira un bista den futuro. Na e momentu ei, nos no a vense vírus di korona ainda, pero huntu nos a kontrolá esaki sí. I den momento ei tabata tin bakuna na kaminda. Nos a tribi di pensa di un regreso gradual pa bida normal den kua atrobe den tur libertat nos por a biba, traha, hasi deporte i sali. Pero mira kon otro tur kos a bai den 2021. Nos a enfrentá brote nobo, hospital a yena i e kantidat di kasonan di fayesimentu a base di Covid a subi. Lamentablemente mi tabata obligá pa intensifiká medida i nos tabata den un lockdown real den promé lunanan di aña 2021. Un danki na e 76% di habitantenan kompletamente bakuná di nos isla ku despues a bira relativamente trankil. For di yüli e sektor turístiko ta drai asta mihó ku promé ku korona. Lamentablemente tin un menasa nobo ku e variante Omicron ku ta pasando rònt mundu. Nos no sa ainda kiko esaki ta trese kuné pa nos, pero e lo por bira serio. Pa protehá bo mes i bo miembronan di famia, amigunan, konosínan i koleganan, ta importante pa pasa e angua di booster. E ora ei bo ta protehá ainda mas mihó awor ku pa hopi siman kaba e kantidat di kontagio na nos isla ta relativamente haltu. Danki na e kantidat haltu di hende ku a bakuná, e situashon ta bou di kòntròl. Esaki tambe na nos hospital. Ta di spera ku ta keda asina ora e variante nobo di Omicron yega Boneiru. Pero, si e situashon mester empeorá, mi lo no duda pa intensifiká medidanan. Huntu, nos por evitá esei kumpliendo ku reglanan básiko. Mantené distansia, laba man, kome salú, drumi sufisiente i ora tin símptoma di vèrkout, tèst i evitá kontakto ku otro. Sigur den dianan di Pasku binidero ta importante pa tene distansia asina no kontagiá bo sernan kerí. Bo no a bakuná ainda? E ora ei mi ta pidi bo un bia mas pa pensa bon. No skucha mentiranan ku ta plamá riba medionan sosial, sino pidi por ehèmpel bo dòkter di kas pa splika bo kon e bakuna ta funshoná realmente. Awor mi ke papia ku boso tokante un otro un plaga. Esaki ta e manera ku nos ta hasi uso di medionan sosial. Naturalmente, Facebook, Instagram ta plataformanan tremendo ku ta keda pa keda den kontakto ku otro, pa konta otro kiko interesante bo ta hasiendo, tambe pa loke ta importante pa bo, plama informashon útil, kompartí loke bo ta pensa di algo i atvertí otronan pa cha tigernan riba internet. Pero, medio sosial tin un banda skur. Medionan sosial ta yen di notisia falsu, fake news, i hopi biaha ta pone esakinan ku mal intenshon. Ultimo ei, e notisia tabata kore ku tur pashènt di korona den nos hospital ta hendenan bakuná. No solamente esaki ta un mentira grandi, sino tambe mentira peligroso. Si bo tin pregunta tokante corona òf bo ta duda pa bakuná, konsultá e ora ei solamente fuentenan serio òf puntra bo dòkter di kas. Ta fásil pa skibi un post den un momento di rabia òf emoshonal. Mi ta mira hendenan skibi kos maos di otro. Mi ke rekordá, libertat di ekspreshon ta algu grandi, pero no ta su intenshon pa hasi daño na otro. Kibra ta mas fásil ku konstruí. P'esei, laga nos proponé huntu pa den aña nobo nos ta mas amistoso ku otro, tantu riba internet komo den bida real. Nos ta un komunidat chikitu ku reto grandi. Nos por ku e retonan ei si nos hasi esaki nos tur huntu. Anto mi ke men literalmente nos tur huntu. Bonerianonan nasí i bonerianonan ku nan wig tabata na un otro isla òf pais, pero ku tin di nan ku pa hopi aña kaba òf otronan mas kòrtiku tambe ta stima e isla aki. Un di e partinan bunita di nos komunidat, i nos por ta orguyoso di esei, ta hustamente e diversidat kultural ku nos tin. Tur hende ta pertenesé, tur hende ta konta i tur hende ta partisipá riba Boneiru. Apsolutamente no ta mi intenshon pa daña boso Pasku ku un storia tristu. Mirando den futuro, no tin ningun motibu tampoko pa ta tristu. Naturalmente, e pandemia a dal nos duru. Pero, komo komunidat, nos a logra pasa relativamente bon den e krísis. Hopi hende ta traha duru pa sali mas fuerte for di e krísis. Mi ta mira hopi kos bon ta sosodé. Empresarionan ta inbertí hopi. Tambe mi ta tende di hendenan ku a pèrdè nan trabou i a kuminsá ku un negoshi propio. Asina ta bon notisia tambe. Kerida pueblo di Boneiru, mi ta terminando. Den koperashon ku ministerionan di Reino, nos ta dal paso dilanti. Por ta mustra muchu poko, muchu chikitu i muchu poko poko, pero nos tin ku konkluí nos ta bayendo den e bon direkshon. For di akuerdo di koalishon mi ta konkluí ku e gabinete nobo ta dispuesto pa hasi mas ainda pa eliminá e retrasonan ku tin na nos isla. Tambe, atendé diligentemente ku kombatimentu di pobresa i fortifiká nos ekonomia. Esei ta ofresé un perspektiva ku ta duna un speransa pa futuro. Mi ta deseá boso tur un Pasku dushi i un felis aña nobo.